Já, veist, já, þetta finnst mér erfitt að horfa, ég meina þú veist, það alltaf erfitt að horfa upp á það, bara að, veist, einhverjum líði illa. Veist, hvað þá að, veist, að börnum líði illa. Og hérna, ég tala ekki ef að, veist, ef að vera steinni líði illa, veist, út af vannæringu eða að séu bara deyja úr vannæringu eða veist, að þessi, veist, sprengd í loft upp sem bara eitthvað svona, kannski, bara hugsun sem að ég bara á erfitt með að hugsa til enda. En hérna, ég veit ekki, veist, maður horfir á þessi myndbönd og maður lesa þessar fréttir og, veist, og maður fyllist einhvern veginn bara vanmætti, veist, og maður finnur bara fyrir sorg og, veist, og það er oft erfitt bara að horfa til enda og hérna, og sem internetið er líka bara orðið þannig að, veist, þetta er orðið sem ekki svona overflow af upplýsingum, veist, og maður fer kannski bara úr, veist, einhverju hörmung yfir í bara eitthvað, þú veist, já, er, hérna, það eru tónleikar hérna á sunnudaginn, þetta ég að fara eða, þú veist, þetta er svo skrítið, sko, þú veist, og maður, veist, og það gerir kannski að það verkum að vera einhvern veginn ónæmur fyrir öllu, öllu sem upplýsingum, þú veist, þegar einhvern veginn, en hérna, já, þetta er náttúrulega bara, ég veit ekki, hvað sagði það, það eru 150 börn sem deyja á dag í Nígeríu, þú veist, það er náttúrulega bara hræðalegt og, hérna, og ég veit ekki gert eitthvað, þú veist, í því, þú veist, bara eitthvað örlítið, bara sent SMS eða millifært pening, þú veist, þó svo ég erfitt með að þú veist, að horfa upp á þessar hörmungar, þá get ég allan að gert eitthvað sem hjálpa, þú veist, eitthvað svona, eitthvað raunverulegt. Og ég veit að, þú veist, að það er fullt af öðrum sem að geta gert það, sko.